Good afternoon, ladies and gentlemen, especially for our regents of Denpasar. My name is Tombel. Bahasa Jepang bisa? Bisa. Coba kenalkan diri. Nama iwai Tombel San. Kelola Miss jadi Mas. Yeay. Betul sekali. Betul. Dan inilah, dia apa dia deh? Dia jangan lihat dia, jangan. Dan kari, kari. Aman, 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 aman. Ah, bodoh panitia ada balik bagi. Tahu rasa lah, tahu rasa. Lembur sing nawang rambu-rambu, ah. Benar tuh. Tadi benar aja nih. Kan koné ngantos lampu hijau, piye teka lampu hijau tuh. Nah, kalian sini. Koné ngantosang oleh duni. Nah, ada masalah apa sih lampu hijau tuh? Ah, ya gitu cara aji mengerti kan rambu-rambu, men mani ada apa sih boleh? Iya. Ah, belok kiri, jalan terus. Mani ada belok kiri, jalan terus. Yang mundur jalan apa gini tuh. Jenang isinya gitu. Masa ini kan? Nah, benar, makanya kan dalam hari ini. Emang dini man di depan kantor wali kota, cang mah mejuk masih. Iya, terus pakai mejuk kan jadi. Belok kiri, ikuti lampu lalu lintas. Udah gitu? Mau belok kiri, lampu nengil, kan tongosin. Nongkol ngikuti lampu, nak ya nengil. Makanya inilah mindset-mindset yang perlu kita rubah. Maksud sing, Ken? Patuh cara permasalahan sampah ini, Ken. Ah. Masalah sampah ini bukan masalah pemerintah, Ken. Maksud sing, Ken? Masalah sampah adalah masalah kita bersama. Man. Tidak boleh saling menyalahkan, tapi kita bersama mani madan memikul untuk bersinergi. Bersinergi. Makanya cara munyi mara, pilah dari rumah tangga, cén organik, cén anorganik. Ini nak penting nih. Kadang kalau raga koh ya di, bau sampah, ada yang mau plastik, tung. Jadi liu nang orang jaga kebersihan. Benar, benar, benar. Mari jagalah kebersihan. Nah, tuh. Benar, benar. Bagi cang sing ja pelih keliru. Berarti keliru. Ané beneh dah sadar kebersihan. Maksudnya dija yang menjaga kebersihan, dija lingkung ci ditu ké bersih. Yén ci sadar kebersihan, dija ci nepuk lulu, ci sebagai orang Bali berkewajiban memungut dan membuang pada tempatnya. Sing ngantosang petugas DKP, sing ngantos pemerintah, sing ngantosang di madan perbekel, sing ngantosang bendésa adat. Iraga dari masyarakat bareng. Ngap. Oke. Oh, umah habis sagan jang dong. Oke. Kayak jani sing nyambat-nyambat. Begitu. Sing sadar-sadar ya. Maksudnya sing sadar hukum? Ya pingsan cuma sing kita. Sing sadar. Tadi agak kewat jang mau dia ya. Sing sadar-sadar itu maksudnya yo paham bahwa sampah itu perlu untuk dikelola, sampah itu perlu untuk dibersihkan, dipilah-pilah gitu maksudnya. Kita mendingan udah sadar, pantas umah ada umah sudah sampah. Sing. Sadar, pingsan gini, mesti suri. Aduh, bencrot lo rumah jang. Oke. Anda harus menjadi mahasiswa yang kritis, pun dijalani tabrakan kayak jani kritis sih saya. Tuh ya yang order. Si Soyong orang Makanya jani sampah ada apa namanya, tingkatan nih. Oh, cara pemilah. Ngentungan. Nah. Cara jani raga di rumah tangga. Di rumah tangga. Itu pilah malu. Pilah malu. Sing ada madan anorganik. Organik. Sing ada madan organik. Oh. Ané anorganik, dadi olah, bin. Oh. Ini organik, dadi anggon sampah. Oh, iya, iya, iya. Apa, dadi anggon pupuk. Oh, mis itu bisa jadi emas nih. Mis itu bisa jadi emas. Kenapa mis itu bisa jadi emas? Karena sudah emas nih. Nah, apa yang kena? Anak-anak orang yang penting. Nah, kalau itu, nah, nah, kalau ingat. Ci sadar apa sana? Sadar. Cang sadar kok latih paci ya sing sadar. Nah, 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 banyak gitu. Masa tiba-tiba ada cang bisa jadi emas karena emas. Bin lanjut. Nah, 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 yang penting ci sadar. Nah, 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 terima. Oke, ci salah tapi ya, cang. Sing, sing, sing. Mis sudah emas karena emas, karena patuh itu. Sing salah tapi, ci. Sing, sing. Sekan. Sing, sing. Nah, nah, banyak gitu kan. Mas itu kan bisa sana ya. Mas lepas. Nah, ada bin kira-kira. Nah, tergantung jadi. Sampah itu akan dimanfaatkan sebagai apa? Maksudnya iya, bukan reduce, reduce, cycle. Apa? Ci duweg, ci, tapi gabung. Apa lagi? Reduce, reuse, cycle. Apa? Reduce, reuse, recycle. Tuh, reduce, reuse, cycle. Iya, itu tahapan kedua. Ada yang pertama, ada namanya TPS. TPS itu tempat suara. Di tempat penampungan sementara. Oh, TPS, tempat penampung sementara. Sudah yang sing ada di dan itu, harus dibawa ke TPS 3R. Apa tuh? Kata orang Cemaro. TPS 3R, misi. Reduce. Reduce, reuse, recycle. Recycle. Ah. Artinya itu reduce, reuse. Reduce, recycle gitu. Dikurangi, dipergunakan lagi, dan anggo bin. Oh. Pergunakan lagi. Dikurangi, dimanfaatkan dan diolah kembali. Wéh, ci kenyadin, ci cerdas, ci sebenarnya. Ci, ci belum belih, ci. Belum belih, ci belih, ci, nah. Yén bener waé mbok belih, dia belih kéto, nah. Belih, nah. Nah, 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 nah. Dia belih, ci. Nah, dia, Pak. Pel. Nggih. Sing dia belih. Oh, mara bener, ci. Sing lah belih. Sing lemah-lemah, ci. Yén gedé sing lah belih, yén ci gedé. Kéngkén maksud ci né? Ah, ci dia belih. Nah, cang belih. Sing dia belih, nah. Nah, Pel. Nggih. Sing dia belih. Hah? Sing lah belih. Sing. Apa idéh cang, eh? Apa ci sing lah belih? Nah, coba bandingin. Hah? Gir. Gir. Cang dia belih. Hah? Sing lah belih. Lah. Idéh sana. Ah, juang, Bang. Aman. Ya, masih tu. Adiknya cicir. Persis ada raja buduh aja nak lengeh. Iya, raja buduh lengeh. Menci ya, duh. Mencang raja buduh lengeh, ci, kan? Nah, mirip lah. Menjadi dia mirip, kan? Nah, kan. Tapi sing nak betul acara busan. Yén dimaafkan, sampah itu bisa dimaafkan. Dan apa? Sampah itu juga bisa memaafkan, kata model. Kira, kira, nah. Aduh, cak minggu-minggu, cak bahas sampah nih, nah. Sesukat sun Covid begini ya, Bu. Lebihan buses sih. Sing, maksudnya busan kan suba sing orang pemerintah Kota Denpasar sudah menerapkan DPS, TPR 3, ada DPS. TPS, TPS 3S, TPST. TPA. TPST ini malu. Tuh, di provinsi nu enak. Nah, TPA tuh kéngkén cara banyak cara wadan. Kéngkén tuh. Suwung pang suwung sampah itu. Untuk pang suwung itu kéngkén. Kéngkén cara pengelolaan jadi uling sumber-sumber. Nah, cara orang busan dari sampah masyarakat dipilah dulu. Lah kok cai, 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 cang. Agak nih, cuma ada ya ada. Kéngkén sekenang ngomong. Sing kéto ngomong cang, ci, yo. Cang, jak ci ngelola sampah kéto masih yo. Berarti yo milu ngelola sampah. Yo nyén. Yo. Gimana sih ngomong? Cang. Ci sing ngerti cang ngomong. Ini ci busan. Bener nih cang, nih ci nih yo. Nah. Cang, jak ci ngelola sampah kéto masih yo. Berarti yo kan milu ngelola sampah. Yo nyén. Yo. Sing ci. Ini ci ya busan. Tukang. Sing ngerti cang ngomong. Sing ngerti ngomong. Cang, cang nih. Hah? Cang. Cang. Ci. Ci. Yo. Bener. Cang jak ci ngelola sampah. Itu masih yo. Berarti ci jak cang. Berarti ci jak cang. Cang jak ci. Ini tuh cang. Usah bingung pindah ci main dia. Sing konsisten ngolah sampah nih. Sing. Orang ci ajak cang apa ci sing konsisten? Cang. Nah, bener. Nih cang. Nah, nih ci. Bener. Nih yo. Cang jak ci ngelola sampah itu masih yo. Berarti ci jak cang. Cang, ci, yo. Cang ajak ci ngelola sampah itu masih yo. Kenapa ci, ci jak cang? Ci, cang. Ci jak cang. Nah, nah, makanya yo milu sing ajak dua kan, Bu. Yo nyén. Yo. Benar, sing berangkat sampah. Makanya sing, saling lempar. Makanya sing tadi kita ci jak cang, ci harus mulai sampah ci. Kita. Ah, kita marah. Makanya sampah ini sing tadi orang cang ci yo. Ah. Sampah ini adalah kita, pemerintah, masyarakat, aparat, semua bersatu maning-maning membersihkan sampah. Karena sampah bersumber dari rumah tangga, dari alam, perkantoran, dari alam dan manusia. Pak Wakil, minum, minum, minum. Kan setuju, Pak, ini manusia dan alam. Alam bisa buat sampah manusia. Kenapa banyak sampahnya? Karena manusia yang banyak buat sampah. Coba dong, ai, sing buat sampah. Nah. Ada jam cang ke Central Badung. Nah, mana dulu sing ada kita? Dulu sing ada kita? Maksudnya ingat? Cang irim sih mau japan. Sing ngerti manusia kan ada. Oh, berarti alam sumber utamanya adalah alam dan manusia. Makanya ini penting kesadaran bersama. Betul. Patuh cara ada entik-entikan jani. Benar. Yén nawang ada di désa empat entikné. Iya. Ané masih bisa ditanggulangi oleh pihak désa. Désa. Désa kang wang. Makanya yén nepuk kayu ba, do langsung nelpon ke BPBD. Iya, dong. Iraga harus berusaha melakukan tindakan terlebih awal. Makanya minimal ngopok, kan? Benar saja, dong. Iya. Kan ada tepuk, Cang. Itu di jalan Peguyangan tuh, dong. Hah? Ada apa, ada punya bah? Mana gitu? Mobil lah, lawan nganjal kita, Ci, bang, sing ulung, kan? Eh, bojog. Sing nganjal ban mobil. Kayu. Kayu, kadang. Jadi masyarakat raga, masyarakat kepo. Kepo, ya. Aduh, kayu ba video kayak nah, gitu. Masih ngerti, ya. Nah, itu perlu kesadaran daripada masing-masing individual. Tapi kan semua Nah, di adat jadi badan benar. Swakelola. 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 Uling désa pada apa? Swakelola. Karena di sana sudah ada mobil sampah, mobil sampah cang paling hebat tuh cuma. Apa dah? Hebat. Di désa cang tuh modern truk sampah ulung tuh memang luar biasa. Maksud cing? Asal cemplungang cek ulung sampah bin bolong. Makanya semua itu kan pengelolaan swakelola tuh semua sudah ada distribusinya, nah, pemungutan uang, makanya semua dikenakan. Alangkah baiknya bisa dikelola di rumah tangga. Makanya yang contoh jadi sampah ini punduhan. Jadi dikumpul oleh desa, Hah? Dikumpul oleh desa, jadi ada truk desa yang menjemput. Betul. Nah, jadi campur pertanyaan, makanya cuma cang kenapa cang sing ngaé truk sampah di désa? Tadi kita Nah, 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 nah. Ya, jadi contoh nih, cang rapat, rapat. Mumpung ini udah di anggota Karang Taruna rapat. Betul. Ya. Rapat. Ini kita akan membuat truk sampah ini ada. Ini kan bangga bener ini. Sing. Iya kan? Jadi ngaé truk sampah, ngangkut sampah ke désa anak, désa nyén kal dadi angon tongos sampah. Nah, coba lan bé désa lén lan bang kita désa ni ragané ngaé tongos sampah, nyak ci. Hing. Apa isi kita lan aja onyo sadar, bersihkan masing-masing semua, pilah semua-semuanya itu biar tidak menimbulkan sampah-sampah yang tidak ada manfaatnya, biar semua bisa kita manfaatkan. Bantu cara ke peken. Oke. Raga mau belanja, dong angon plastik. Bila perlu, dong ngajak kurenan ke peken, sing belanja. Iya. Si mulu, lemu si sing sayang ya. Salah, kan malu salah. Yang sampai ci sing ngajak kurenan, ci mau belanja salah. Serius? Yang ke peken tuh dong apa bis sing ci mau belanja. Jangan sing lain mulu. Nah, yang ke peken tuh, yang cang ini kurenan gén. Yang hijau kan ya, ci kurenan, Ji? Ini kurenan cang, kurenan lagi ke Matahari, bé. Aja, nih. Aja ke Bali TV. Tadi Bali TV? Itu Matahari dari Bali. Iya. Nih, ini lah, nih, lah, nih. Aja cang ke Matahari. Mall. Mall level 21 aja cang. Mall jadi? Oh, biasa, cang, ajak kurenan jalan-jalan tuh. Sing jero ci, ci di muka, kurenan di belakang. Iya, cang dong blok ya, Mak, DPC, mau beli bawa apa, mau? Cang tegang, cang ajak kurenan magelut biasa. Yes. Diam nah rame. Di peken. Di mall. Di mall magelut. Rame di itu. Oh, biasa. Magelut. Magelut. Romantis sih, Kak. Sayang, cinta. Mani magelut. Dinto lebang magenep beli itu. Ini maro timpal hantu nih. Sing jadi puan nagih sana lah hawa panas apa? Wah, hawa panas. Api panas. Nah, lo gitu. Oh, ukuran campak, odalan di pulsa ben puan beli sama sandal kini di Kudus sih. Samas, ah, samas, nyening intensi nya nggih sandal. Udah keper-per gitu. Sepatu pengit sandal. Nah, lo pakai gaya. Cing ini mesti sayangnya kurang nih, Cino. Ya, masalah sayang, cang paling sayang. Maksudnya ingat? Kurenan cang, cang paling sih, kurenan jujur karena sayang tuh, Bu. Karena kurenan cang mulai hebat, sakti kurenan. Maksudnya ingat? Sakti ingat. Jadi kurenan cang nanding gebogan tuh. Hah? Buah tuh apel dari duren. Oh, hebat nih. Salak dari duren. Belajar sulap. Makanya cang ipuan beliang cang apel, cang salak di peken Badongan. Ini masalah aja apel. Nah, ngon durian, Pak, gitu, yo. Durina, sing durian. Oh, gitu. Nah, ada cang salam Badung. Kemudian. Terima kasih. Ah, janji gitu. Omong aja cara apa kata cik? Ada. Makanya ini penting konsep raga di agama Hindu, ingat. Ada namanya Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan alam. Nah. Salah satunya kan, iraga itu sadar kebersihan. Nah. Menjaga alam. Yang raga sayang ya alam, alamnya sayang ya raga. Patut cara banjir di Kota Denpasar kan saya banjir. Hah? Jadi iraga jangan tiba-tiba banjir ngaé video menyalahkan pemerintah tidak bisa mengelola. Iraga ning awak ngutang mis. Heeh. Sing ja lulu kene, beli. Bener. Kadang kala kengken, jadi ngaé umah pidan meter linggahne, jadi dadi lah setengah meter. Nah. Begitu. Paman tongos bin tengah dadi yang WC bin tengah. Badan ane untuk air juang, tongos iye juang, iye kija lakono, umah lakono. Serapan tidak ada, onyo lah akhirnya diserap. Nah. Onyo diserap tuh, makanya kayak umah meserap. Makanya jadi penting ngaé biopori. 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 Iya, biopori itu tuh untuk pori-pori tanah tuh. Kén raga 1 meter. Yén ané luung, yén ané bat pipa, cepat dia, Pak. Pak. Itu untungnya lulu-lulu ané bersifat organik. Organik. Dia kompos. Kompos. Yén dot ané anu gedé ané ngaé. Oh. Beli buis. Ané ukur 40 tuh. Oh, ané gedé tuh. Kau. Oh, ukurannya dadong, cang cemplung itu. Sing lengan dan abang. Orang aja yén yang berkering lihat tuh oleh suasana malu. Kering lihat aja. Lihat ada dong sih. Dompel ngomong Giori. Yén makena ngeliak, alih sentengan natah, uling di Penunggun Uling pon. Uling pon, ya. Tidak Penunggun Karang. Ah. Itu nyongkok. Itu benar pas ngaé biopori itu, itu nyongkok. Wah, itu ulung lah tuh. Berarti dadong ci sampah masyarakat. Tapi dadong termasuk makhluk langka. Ini langka. Oh, nak ke Jakarta, yén Pak Wali, Pak Wakil ke Jakarta, menaik pesawat, dadong cang di pesawat misalnya. Bus aja. Hebat. Yo kan ada Calonarang di angan telu tuh. Dadong cang muruk ngeliak. Ah, kemana ya? Kenal Jumat tuh muruk ngeliak. Dong, Calonarang nyanan di angan telu, tuh Calonarang papat bangké. Cabanan gue 108 bangké. Ih, tadi orang 107 kan? Mén besik meli bakso. Mana yang kena dong, Cek? Begitu. Kamu nah, jam kuda, jam kuda mulai. Jam 10 mulai, jam 12 bangké bebesu. Udah lambatnya. Stok bangké terbatas. Ya, kena, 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 kena. Jam tengah 11 nih. Nah, balik dadong di Polsek Klungkung. Tadi kita. Matilang. Tadi kita. Jadi motor 2 bulan sih, Mas Samsat. Lu boleh lihat nengok-nengok Samsat, ibu. Nah, kan, nah, jadi kan gini, kita kan selain yang madan memberikan edukasi, menghibur. Menghibur. Gede. Nah, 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 nah. Injep wénten kuis. Ada kuis. Nah. Ayo, Bos, wénten kuis. Kita ada kuis juga dengan hadiah yang sangat luar biasa. Hah? Nah, jadi nanti ada yang bisa menjawab pertanyaan, ada 10 pertanyaan. Ya. Satu persembahan dari Wali Kota Denpasar. Jadi siapa yang bisa menjawab satu soal dari Bapak Wali Kota Denpasar akan mendapatkan hadiah liburan Valentine di Nusa Lembongan bersama keluarga, pacar, dan mantan pacar. Ya, dengan tiket ditanggung oleh Wali Kota Denpasar selama 2 hari 2 malam dengan cara ngelangi uling Sanur. Langsung alih wartawan. Sing coba ngelangi uling Sanur, nah, ke di Nusa kremasi langsung. Sing kita kremasi. Sing kremasi, bemanyut sih. Oh, langsung sih anak aku di alam baka sih langsung. Mending, mending. Nah, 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 nah. Ya. Bentar, Pak. Apa sih penyanyi Bali ya? Hah. Penyanyi Bali, coba. Iya, pada Bagus Wiranto. Bagus Wiranto, Cang. Lagu Bali, Mas. Di saat Di saat Bali benar-benar sayang. Dinyap dong. Yang tadi sayang, Bali masih sayang. Ini kalau gede dong. Cang, main di dalam aja. Bagus Wiranto. Nah, masih salah satu juga kan cara ada lagu nih. Uli penyanyi uli di dianya aja dah. Nyén. Mbak Keriting. Nyén dah. Nih. Rai band mana itu? Rai band mana nyén? Wah, ada Keriting, Rai. Rai Beni. Ada, ada, ada. Rai band mana? Wah, kena, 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 kena. Kena, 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 wangi. Kena, kena, kena. Pada buletan katos, wis kelenting katos, gitu, dah. Iya, ada kena, kena. Iya, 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 begitu, ada band ini. Nah, di buletan katos. Sing kéto, Ru. Nggih. Cara ngempuk batu katos. Oh, ada, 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 ada. Ijo sajan soalnya. Bisa gitu? Bisa, bisa, bisa. Batu, batu, lu nggak punya sih canggih. Batu, batu, batu. Nona, siapa tangan? Oh, udah, oke. Cek cara ngempuk batu. Katos. Alih-alihané jani. Katos. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Kunci mono, katos. Katos. Kena taji. Mangan. Dimangan. Mana, Boh? Dékol. Iya, taji dékol ini sing ngedék. Taji mangan siapé dékol. Oh, berarti dékol. Nggih, nggih, di sana, jangan, jangan. Hah? Beli, beli, beli. Dékol, kedua, kedua, kedua. Hah? Dékol jadi kedua nih. Apa? Dékol kedua nih. Ada yang, ada yang ngomong, Ru. Nah, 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 nah. Dékol ulang. Cara siap kena taji. Dékol. Itu sih kaya. Baongé jani. Dékol. Sing ngidang yang ngengét. Dékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Yé. Dékol. Melengah, Ci. Ci, lengah. Ada. Dékol, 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 dékol. Aja melengah, Ci. Enggak. Sampai Wayan Bongol cang dékol, cerai ini cang kurang aé. Ini cerai. Katos malu marut dékol. Ci, melengah, Ci. Nomor kelam, Ci. Katos malu marut dékol. Oh, wah, kena cinta dong, nah, cetak, cetak. Nyanyi, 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 nyanyi. Oh, waduh. Sing, sing. Neng, nong, neng, sing gitu. Enggak. Jak main lato-lato kotak, kotak, kotak. Nah, udah di Denpasar, bumi pariwisata. Tuh, nak mau gending cek. Bahasa Bali, doh. Doh, bahasa Inggris, ya. Ini mau gending. Cang. Wah, bisa aja bahasa Inggris. Ya, lumayan. Dia ci sombong. Ih, Cang uling cenik biasa balik TV film bahasa Inggris. Film apa? Film Cina né judul bahasa Inggris. Mana, Cén? White Snake Legend to. Film apa to? Siluman ular putih to. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Bungut sih. Itu tepuk di TV. Lembaga Sensor Film menyatakan film White Snake Legend. White Snake Legend. Tulisané White Snake Legend. Bisa, Ki? Sekarang bahasa Inggris bisa? Bahasa Inggris, ya. Oke, coba. MC bahasa Inggris. Lah, dia. Ah, sekarang, sekarang. Oh. Oke. Good afternoon, ladies and gentlemen, especially for our legends of Denpasar. So, dua. Inilah banci nah, eh. So, we are from the Teluk Ontong Mas Group. Balinese comedian would like to say thank you very much because already invite our group perform in front of the best people in Denpasar. So my friend also would like give something special for our audience. Nyén malu nang cang sama-sama. So my friend would like to give something special for today. Today. So what would like to do for today? Do? Kan orang sih What do you want to do? Song? Oh, yeah, okay. My sister. Oh, okay. My sister. My sister. Saudara perempuan. Okay. Is mean saudara perempuan. Okay. Ladies and gentlemen, we. Udah jadi? Okay, ladies and gentlemen, my friend would like to sing a song with the title as My Sister. Check it out. Please applause for the Sengap. Okay, thank you. Keyboard, key G, ya. Key G ini apa, Ngap? Kunci G. Lah, kunci G apa? Eh, mulih banci ke Taban mah anyun. Taban to aja jelang mau pura anyun. Key G, the key I. Apa tuh? Kunci Inggris. Nah, Mas, Mas. Oke, no what, what? No what, what? No what, what apa? Tidak apa-apa. Ternyata bisa bahasa Inggris. My sister ngiang di telinga. Lagu dangdut tuh. Bapak wali kota uluk-uluk sih. Tuh dangdut tuh yang My sister, my sister ringang. Mana apa kenanya? Sedangdut. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris tuh, subonya nawang lagu bahasa Inggris, oh, ngendingang bisa kadang-kadang ada sing nawang. Apa? Ci mulu bisa bahasa, coba bahasa aja nih. Bahasa apa? Bahasa Inggris bisa, Ci? Bisa. Kenalkan diri. My name is Tombel. Bahasa Jepang bisa? Bisa. Coba kenalkan diri. Nama iwa Tombel-san. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir-san. Bahasa Jepang dong. Bapak saya tidak memotret. Apa bahasa Jepang nih? Sudah, Pak? Eh? Orang Ciban Cidua. Men Ciban orang? Hajinomoto. Hajinomoto. Bapak saya tidak memotret. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Ada bensin. Apa? Nak mokoh majemuh di sisin pasih, ada wajib bahasa Jepang nih. Apa? Kukira, kura, kura. Apa, Bian? Enggak. Ini cumule nakon memeti nyakan apa sing? Apa? Bahasa Jepang aja. Apa bahasa Jepang? Masako. Masaut memeti dengan bahasa Cina. Enggak. Mi won. Yén cicing mati, dong aja bahasa Jepang nih. Apa, Jang? Apa? Asuku seda. Oh, yén to, yén to lagu-lagu. Lagu-lagu. Jadi kuis, jadi kuis. Kuis. Sekarang kita akan kuis. Siapa yang bisa angkat tangan ke depan? Ke depan. Hei, ayo, yang mau jawab, niki silakan nih. Tuk, tak, cuk, cuk. Panglah gaé keyboardnya, pang sing pocol main keyboard. Tuk, tuk, tak. Ini nak bocah apa? Ngalih gaé gaji buta gitu. Oh, jadi cara pegawai PLN sih. Apa? Nambah kan daya gitu. Ayo. Oke, kita akan kuis. Ya, kuis pertama. Pertama. Ayo. Ye, yang bisa jawab pertanyaan ini langsung ke depan. Kita kasih hadiah langsung, hadiahnya menarik dari bagian hukum Kota Denpasar dan juga Pak Wali Kota berenang dari Sanur. Yuk naik sepeda, yuk kita menggunakan eco, yuk. Yo, yo, yo. Niki soal pertama tiang bacakan. Yo. Yo. Maju, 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 silakan menjawab, coba menjawab, kalau salah bisa diperbaiki. Ayo, ayo, maju. Ini. Ayo, sini. Yo, kemari. Adik. Ayo. Kau ke sini, jangan takut. Ini jelema semuanya. Ayo, adik. Ya. Ya, ya, ya. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa? Jangan tutup wajahnya. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa? Jangan tutup wajahnya. Yuk, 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 yuk. Oke. Namanya siapa? Ni Putu Ayu Dipika Hara. Pelan-pelan. Rahayu Ayura Dipika Hara. Dipika Hara. Dari mana? Denpasar Timur, jalan Gunung Batu Karo. Denpasar Timur. Di mana? Kelas berapa? Kelas berapa? SD mana? Siapa nama wali kota Denpasar? Pertanyaan nih sih. Sing cang matakon kan bukan itu soalnya. Iki Ngurah Sira. Ngurah Sira. Iya, oke, oke. Oke, oke, oke. Oke, oke. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, ya, oke. Nih, mari tondén bang pertanyaan tuh maju, Ben, sih. Masalah anu ada. Namanya siapa? Kelas berapa? Kelas 3. Sekolah di? Taman Rama. Kok kamu tegeh kén kelas 4? Pusing now. Oke, pertanyaannya. Pertama. Ini yang pertama. Apakah tema kegiatan hari ini? Emas. Keras, keras. Kelola Miss menjadi emas. Kelola Miss jadi emas. Yeay. Betul sekali. Betul. Dan inilah hadiahnya adalah Adalah tiket. Tiket, ya. Tiket nonton bioskop. Ané ngaba tiket, mai kejep. Tuh. Tiket deh. Tiket deh, tiket. Eh, iya mau tiket mana? Eh, panitia, tiket bolu ada. Eh, tiket deh. Jai. Tiket deh, Jai. Eh, iya mau tiket deh. Iya mau tiket deh. Iya, jangan lihat hadiah, jangan. Jangan lihat hadiah di sini. Dah, kari, kari. Eh, nih, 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 Pak, Pak. Weh, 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 weh. Nah, apa, jangan, apa, jangan. Eh, iya, boleh. Iya, ngapa? Nah, mana, mana, mana? Sama, mana, mana, mana? Ah, bodoh, panitia ada balik, berarti. Tahu rasa lah, tahu rasa. Kayak Pak Wali ngabut lah. Iki, lo potongannya ngabur itu. Iki lemah lengah, Ci. Sam, sam, sam. Sinu ke kebiasaan juga SD. Biasa, biasa kita kena aja di bidang, gimana? Pulpen guru sebel. Aja nih, bu, nyangin-nyangin kursi guru balsem nganti gurunya kene enggak. Nah, oke. Kelola Miss. Kelola Miss jadi Mas. Mas. Ya, itu dia. Ada lagi yang lain? Kelola sampah jadikan income baru. Ya. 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 Cita-citanya apa? Jadi pemungut sampah. Oh. Dokter. Saya juga sudah jadi dokter. Ya, terima kasih ya. Itu tiket nonton di bioskop. Cineplex. Ajak pacarnya. Ye. Eh. Oh, nah, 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 nah. Jadi nggak boleh pacaran ya? Ya, ya, ya. Ya, ke sana. Jangan pacaran nanti, yang dicekek nanti sama orangnya. Sana, kamu ngapain sini, mekelokong nginep ini? Terima kasih ya. Makasih ya. Oke, pertanyaan kedua. Ayah secara bajang ini. Pertanyaan kedua. Tahun ini Kota Denpasar ulang tahun yang keberapa? 100, 100. 100 man dua, berarti beli jatah man empat. 135. Berapa? 235. Iya, singkir, singkir. Oyong. Berapa? 235. Ulang tahun. Tanggal berapa ulang tahunnya? Ulang tahun bapaknya ulang tahun berapa? 7 Februari. Ulang tahun bapaknya 27 Februari. 4 Maret. Oh, ulang tahun 4 Maret. Oke, oke. Berarti benar. Benar. 235. Beda napi. Jaga dunang niki. Iya, iya. Sabar, ampun. Makasih ya. Ya, ya, ya. Oke, pertanyaannya sekarang. Nama, nama. Namanya siapa? Widya. Widya. Pertanyaannya, siapakah nama pekasih di Sesetan? Sino? I Wayan Sendra. Hawa. Ada bapak, siapa kasih masih juga. Pertanyaan nih, Ker. Wah, oke, Widya, tolong dengarkan pertanyaan kakakmu. Bé kakak, wah berdua kakak, wow gitu nah. Ya, womu. Sebutkan salah satu. Judul lagu dari Bagus Wiranto yang dinyanyikan. Satu saja, satu saja. Apa? Cinta Segitiga. Betul. Mau tiket lagi? Mau. Ya. Mau, kalau mau besok lagi ke sini ya. Ya. Saya bantu buka tenda. Yuk. Ya, mau ada lagi, yuk. Ya. Oh, ini Bapak boleh maju. Pertanyaannya, siapakah nama personil dari Jero Gondong Mas? Nama asli? Yén bisa nyawab, mana dia tiket langsung tayang bioskop né apa mulih. Ayo, siapa tahu? Ayo, sini. Ané seka doang, hei. Hei, nah. Iya. Iya, cakep. Oke, ini dulu. Yang cowok. Ngoyong mana selek, saya ini sih mulai-mulai. Namanya siapa? Namanya siapa? Ananda. Enggak ada sih. Ananda. Ibu Putu Ananda Putra Wijaya. Oke, Putu. Putra Wijaya. Apa? Siapa nama asli dari salah satu tokoh Jero Gondong Mas? Hari ada berapa sih bisa berapa? I Wayan. Didi. Dari Tompel. Lagi, lagi, lagi. Nama asliné I Tompel, namané Wayan Dedi, gitu maksudnya. Sing, sing, sekarang malu, beli matakon terus terang, ini ada masalah, selesaikan, ayo selesaikan. Pasti ngerago kéné dadi masalah, pasti ngerago di keluarga dadi uyut, ayo selesaikan. Dan masalah minyak langka itu sudah pemerintah yang urus. Jadi jangan tuh lagi ngurus itu, selesaikan masalah nama kita saja. Siapa? Bapak kasih tahu. Izin Bapak, eh. Eh, Kepala Desa Padang Sambian. Bener-bener ngorin oko. Adan dia ubah-ubah. Tiang mat bulanan pang 21, mabayu pang 16. Bulan pidan adan dia Wayan. Adan bapak, eh. Nah, adan bapaknya. Ada bapaknya. I Gedé Wijaya Saputra. Panggilannya? Gedé Wijaya, pengundang periode di perbekel. Bukan di tengah basang gaya itu pada di perbekel, bukan itu. Mana bang, bang, perbekel? Sing ampun. Hah? Boleh, boleh, Padang Sambian. Tu, Putu kan? Putu lebih ngajeng bapak, ongkon lebih meju pang bayar. Nah, nah, ini bapak, nah, Pak, itu kurangin. Nah. Oke. Oke, terima kasih. Yo, yo, yo. Oke. Oke, tahu nama salah satu pemain Jero Gondong Mas, nama asli? Aslinya. Nama asli. Iko, Mang Dedi Diana. Yang mana? Nah, bang, mana dua, Mas? Aliasnya? Kita bang aliasnya? Komang ini Diana. Mangku Gedé. Kecil, kecil. Oh, benar, Ben, kecil. Aduh, keluarga orang kecil. Ya, jadi gini. Iraga sebenarnya hadiahné nu. Itu Bagus Wiranto. Bagus Wiranto kok, ya. Pangan Bagus Wiranto tampil. Oh, ya. Pang sing énggal menggerudukan. Itu dah naik, ya. Nah, ayo. Iraga kan. Maksudnya? Mike Tyson. Adi samohong main di. Tapi kan pesannya terusan. Hah. Kita sadar akan pengolahan sampah. Ya, betul. Nah. Ini Bang, Bagus Wiranto masih, Bang. Bang, kita. Bagus Wiranto masih siap-siap. Ya. Ya. Ya, Kang. Siapkan dulu. Oyong dulu, bagi siap-siap. Yo, aduh. Lu buat dia tuh. Lo, dia nih. Guru tiket dulu. Kang, apa sampai? Kita masih banyak punya hadiah. Jadi ada nanti diperhatikan dengan sebaik-baiknya. Ada banyak sekali hadiah. Ini kuning misi cuk. Ini menjadi masak. Ini mana tekep pengorengan kan apa? Musik ci ganti Brahma Kumara. Terus tuh nyet-nyet lu malu. Boleh, jangan. Terus kan. ngorengin nih, Pak. Keponakanku. Sudah lihat apa? Sengkuni. Boleh dong Mahabharata nih, Brahma Kumbara ci. Oh, sing ada Sengkuni di Brahma Kumbara. Benar. Bukan yang Iya, tanya deh dong. Oh, sing, oh gitu, oh, beda tipis. Dija mencukur, Yan? Tukang cukur adi cik sang-sang bedik gitu kan. Jeglahang ya bedik tuh. Cocok sendiri pemain musik. Tukang pukul cocok. Wih, sepatunya zebra aja. Sip, sip. Oke. Sampun? Sudah siap-siap, Bagus Wirata? Karena setelah Bagus Wirata akan ada pertunjukan wayang cengblong di Belayu. Ya. Baik, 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 baik. Coba malu, celak malu setrumé misi setrum apa sih? Misi. Pada dia bawa ke Setra Bandung ini. Raga dini di gumi Bali. Aduh, nenek Bang malu. Senantiasa menjaga tanah Bali. Ring sampah-sampahné ada. Kéngkén bungur tu. Jadi, jadi mah lagu ring sampah-sampahné ada. Yén lagu itu kreatif, tinggal lagu harus bisa nggak lagu. Oh, tinggal musik bisa nggak lagu. Ini nyén awang mulai kéné untuk sampah ini dibuatkan lomba membuat lagu untuk kesadaran sampah. Tuh kalau nggak lagu, jadi sap ngutang sampah. Nah, makanya dikembalikan kesadaran secara individual untuk masalah sampah. Iraga harus sadar, ané madan sampah di guminé. Ada dongan. Ada TPS. Ada TPS 3R. Ada TPST. Itu masih ada TPA. Ada apa bé? Ci, ci, siapa gending? Megangan ada itu. Apa gending? Boyan? Boyan. Di PK. Oh, iya, Cokordo, iya. Cok. Cok, apa, Cok? Eh, Cok, kada ci Cokordo. Ucok. Cok. Di Buleleng, saya ada Cokordo. Tadi kita? Cicing dia mengatakan. Maksud cicing kan? Bagus sudah ada namanya di cicing, udah. Kan ada? Masa? Iya, Gus. Kamu gede, gede pasar, tapi cicingnya gede di pasar. Ya, silakan. Cicing. Baik. Jambu biru nih, nak. Injak uang kru, bangsa bedenya. Oh. Oh, banyak. Jak udah duni.